Bismillah wa salatu wassalam ala rasulillah. Alors aujourd'hui, on va voir les valeurs de et. Alors ici, le et, c'est un mot invariable qui sert à interconnecter deux mots ou deux propositions en exprimant une relation grammaticale, sémantique et logique entre les entités reliées. Alors, comme vous voyez que le et peut avoir plusieurs valeurs, mis à part l'addition. C'est pour ça, les différents exemples qui illustrent la leçon. Le premier exemple, tu as de l'argent et tu le donnes pas aux pauvres. ça exprime quoi نقدروا هنايا نسيو مع شحال من حاجه نديرو parce que نديرو en plus نديرو par conséquent ونديرو mais اللي خرجت هنايا ça veut dire هذاك هو le rapport. Tu as de l'argent en plus tu le donnes pas aux pauvres. هنا ما عندهاش une relation, elle n'exprime pas l'addition. هنا نقدروا نعوضوها mais ça veut dire هنايا c'est l'opposition. كيفاش راح نقدروا نعرفوا هذا دائما انا قلت لكم روحوا شوفوا لي لوسون تاعي اللي فاتوا شرحت مليح كيفاش تفرقوا بين l'opposition, la cause ou la conséquence. راح juste vous poser la question ديروا pourquoi tu donnes pas l'argent aux pauvres. لكن الجواب تاعكم كان لوجيك صافي لا ريبونس هي لا كوز. لكن ماهوش لوجيك صافي هنايا لوبوزيسيون. هنا سي لوبوزيسيون صافي هنايا tu as l'argent عندك l'argent et tu le donnes pas aux autres يعني mais tu le donnes pas aux autres يعني هنا سي لوبوزيسيون. هنايا ils ont bombardé tout le village et ils ont dérobé et tué tous les citoyens. عندنا لو اي هذا وشي هو نقدروا نعوضوه بون بلس يعني عوضته بالحوايج الاخرين ما خرجوش. كون ندير باسكو ils ont dérobé et tué ما تجيش par conséquent ما تجيش تجي en plus. alors هذا le rapport exprimé par et c'est l'addition. عندنا troisièmement il y a un élargissement continu du trou de zone et عندنا le premier et هذا on a vu des fontes des neiges, des montées des eaux, des inondations et des glissements de terrain. Le premier est par conséquent. Il y a un élargissement continu du trou de zone. Pourquoi on avait des fontes, des neiges et des montées? Parce qu'il y a un élargissement. Ça fait c'est la conséquence. C'est la conséquence. Ça fait par conséquent, on a vu des fontes de neige, يعني ذوبان ثلج, des montées des eaux, des inondations, des montées des eaux هما المستوى نتاع الماء طلع, les inondations الفيضانات, les glissements de terrain هو انزلاق التربة. عندنا الاي دوزيام هذه inondation دي غليسمون دو تيران هما من نفس المستوى. اذا هذه نقدروا نديرو هنا اون بلس ما كانش ان رابور اكسبريمي ميزا بار هنا عندنا لاديسيون. بون نروحو هنايا quatrième. il y a un élargissement continu du trou de zone et l'homme pollue son environnement sans cesse. يعني هنايا pourquoi il y a un élargissement continu du trou de zone? Parce que l'homme pollue son environnement sans cesse. يعني هنايا رانا مدينا لا كوز. هنا نقدروا كون نجربوا بمي ما تصلحش, كون نجربوا بار كونسيكون ما تصلحش, اون بلس ما تصلح باسكو هنا باسكو مدينا لا كوز. صافي ندير كونكلوزيون. هنايا لي فالور دو اي هذه تجي دائما في الباك وتجي في الاسئله يحط لك اي ويقول لك اكي رونفوا لو اي. صافي هنايا لازم تكون انت مستعد لروحك باللي هذا ماشي برك اديسيون, عنده لي فالور الاخرين. وثاني بار اكزومبل يقدر يقول لك عوض لي حاجه واحده اخرى بو اكسبريمي لو ميم رابور. هنا باش يكون على بالك بكلش. وهذا هو انا شرحت اللي قدرت نشرحه لكم. نخليكم نقول لكم على بروشين اي بون كونتينياسيون.